Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Odya zache, odya zache, kuno kuthekerani mmadya zanu. Aliyense wayima pano wadya chanu kodi zake. Palibe kuhonga, palibe kuopa, palibe kupepesa. Aliyense wadya chanu kodi. Odya zache, odya zache. Choyamba ndithokoze amfumu ndi akuluakulu nonse amene mwabwera pano. Aliyense amene wabwera pano, mumve kuchokera pansi pa mtima kuti ndikukuthokozani. Mulungu wakumwamba akudaliseni chifukwa cha chifundo chanu pofika pano. Nkhani imene tifuna kugawana pano si nkhani yachibwana, ndi nkhani yofunika, yayikulu, yoopsa. Nkhani yake ikufanana ndi matenda. Pamuzi pakakhala matenda, kuti nyumba umo munthu akudwala, muli matenda, aliyense akamapita mmene muchamo amapita likhumakhuma, sichoncho kodi? Ndiponso amapemphera kuti matendawo atani kodi? Achire. Kuyimba nyimbo kwa Mulungu, kupemphera, kusala kudya, kuwinda, zambirimbiri. Ambuye Mulungu, mutimvere chisoni. Kaya wamuloza ni ndani, sitiziwa, koma pano pali chani kodi? Matenda. Mdziko muno muli matenda, mdziko muno muli matenda. Kaya wina anene kuti palibe, koma muli matenda. Tikati matenda, munthu ngati amayenda bwinobwino chonchi, kena kwamba kwena amene kuti chani? Matenda. Munthu ngati akamayenda mikono amapanga chonchi, kena kuyamba chonchi, amene kuti chani kodi? Matenda. Matenda ndi chimene chimafikira munthu kumpangisa iyeyo kusakhala munthu wochita zimene amafuna kuchita nthawi zonse, amene kuti chani? Matenda. Mukakhala ndi matenda, mumayang'ana dokotala, mukudziwa kuti uyuyu uyu samupha patient, dokotala uyuyu uyu samutani patient? Samupha. Mukamachoka ku nyumba kupita ku chipatala, mumagwada: "Ambuye Mulungu wathu wakumwamba, tikupita ku chipatala ndi matenda awawa, tithandizeni kuti achire." Mukafika kumene kuja, ku chipatala kuja, mumapita kwa dokotala, nimukhala ndi maganizo ndi dokotala uyuyu atani kodi? Achiza matenda. Simungafike ku chipatala ndikumanena kuti, "Mmene ndabwera munomo ndifuna dokotala wachilomwe." Mmatero? Mukapita ku chipatala ndi matenda, mmati, "Tifuna dokotala wachilomwe chifukwa ife ndife alomwe, ndiye ndifuna dokotala wachilomwe andiyang'anire." Uchira? Umafuna dokotalayo kaya ndi Mtumbuka, kaya ndi Mchewa, kaya ndi Muyawo, kaya ndi Mulomwe, kaya ndi wamtundu wanji, bola iyeyo akhale ndi nzeru, chikondi choti matenda atati kodi? Achire. Matenda ali m'Malawi munomo ndi matenda aumphawi. M'Malawi muno muli matenda aumphawi. Funso ndikumati, ndi dokotala utiyo amene adachize matenda awawa, matenda aumphawiwa? Ndikupasani chitsanzo. M'Malawi muno pali anthu amene boma la ineyo, Odya Zake Alibe Mulandu, tizaonesesa zisamachitike. Chikumachitika ndi chani? Munthu makolo ake amwalira, adali pa ntchito mboma, ndiye akuti akatenge pension kapena gratuity, ndalama za malemuwo, kuti akazitenge ndalama zimenezozo, ndalama zoti malemu anagwirira ntchito. Anawa ndi amasiye, alibe kopita. Anthu ammaofesiwo oti akulandira ndalama, akudya bwino, kuti aganizire uyo amene anasiya ana amasiye kuti alandire chithandizo, kumakhala ndakatulo: "Bwerani mawa, bwerani kucha." Bwerani mawa, bwerani kucha. Ana aja ndikumasauka, ena kuyamba kusuta chamba, ena kuyamba kuba, ena pana kumwalira. Koma nkhani ndiyoti amawo atatu awo anagwira ntchito mboma momwemo, ndalama zoti apase ana aja akhale pabwino ne osanati kodi wosapasidwa. Ndiye kuyipa kwina alipo, ena amanena kuti tipange process zako iweyo, tikuthandize mofulumira, upereke kanga chepe. Munthuyo ndi wamasiye, amake bambo yake anamwalira, akufuna kawiri kanga chepe apite ku sukulu adyere, akuwuzidwa kuti upereke kanga chepe. Umene ndi umunthu? Ndi umunthu umenewo? Nkuona tikuti matenda a umphawiwa angathese ndani? Limenelo ndi vuto, chisanzo cha mavuto. Ndiye ine ndikunena kuti Odya Zake Alibe Mulandu tikalowa mboma, palibe kuyang'ana kuti uyo Mtumbuka, uyo Nsena, uyo Mulomwe. Nangati ali munthu amene ali ndi mapepala, akudziwa ntchito yake, agwire ntchito monga boma likufunira. Anyamata ambiri apapa, chisanzo chabwino, uyu wavala Odya Zake Alibe Mulandu, uyo wavala ya DPP, ayima onse limodzi apapa, ndi adani? Ndi adani? Uyo ngono wake ndi uyoyo, onsewo ndi patundu umodzi. Ine zanga zikabwera kuno kuti ndikugawa, a Odya Zake akatenga zimene zozo, amene a DPP iyayi, amene a UDF. Dzikoli ndi dziko la Mulungu. Tonse tikondane, tonse tigwire ntchito limodzi. Tikamasakana mitundu kuti otili mboma ndifeyo, ndife Alomwe, Achewa avutike, tikuononga dziko. Ife ndi Atumbuka tili mboma, ena wavutike, tikuononga. Tikondane wina ndi mnzake kulikonse. Ndikumanena kuti abale, tisakondwe udyo, abale, tisayiwale izi zapaziko ndizakutha. Dziko lino Mulungu azaweruza ndithu. Aliyense wa ife adziwe kunena kuti amukonde mnzake monga zikondera chani kodi iye mwini. Nkhani ya ulimi, fetereza, Odya Zake Alibe Mulandu palibe kuti lembana ndi makupuni, olembanawo okhaokha oziwana, osauka inyeniwo wosalembedwa, kubwera zogawagawa, olembedwawo woziwana okhaokha, ovutika kwambiriwo wosalandira. Mtundu umenewo, khalidwe limene lolo ndi khalidwe limene talilekerera mdziko muno, lingopitirirabe kusankhana mitundu, kusankhana zipani, kusankhana zipembedzo, sitingapite patali. Ana angali apawa, tiyana ititi ife tili kumanda, awawa ndi amene azakhale eni dziko. Ngati sitikuwasamalira bwinobwino ndi chakudya, thanzi lawo kuchipatala, kupita ku sukulu, azakhala atsogoleri abwino? Inu nonse tikakalamba tizafuna ana awawa azatani kodi? Azatiyang'anire. Ndiye nkhani ya chakudya si nkhani yokambirana. Nkhani ya chakudya, Odya Zake Alibe Mulandu sakufuna kunena kuti tizingoti ho mamawa wakapempha, mkucha wakapempha. Kodi mmaziwa inu kuti ukakhala kuti ulibe chakudya umapezeka paliponse? Ngati ulibe chakudya umapezeka paliponse. Mumva iyi, abwana akuti akuti aluko akupanga zawo, nonse muli kuti apereke kandalama. Bwana akuti abwera, muli uko. Kukhala ngati kuti anthu angosatira kumene akuganiza kuti akapeza chani, akapeza ndalama agule chakudya. Chakudya sizokambirana. Chakudya, aliyense aine akhale ndi chakudya. Kuno mmalima nthochi, nthochi zinalowa matenda. Tikudziwa kuti kuchimake kwa nthochi ndi kuno, koma lero tikutenga nthochi zambiri kuchoka mayiko akunja kubwera kuno. Ndalama zimene zikuti forex ikusowa, ikusowa. Njira ina imodzi, tapangeni anthu akuthyolo amene amalima nthochiwa alime nthochi zochuluka, kukhale makampani, kukuyikani ma cooperatives. Mwalima nthochi, gulu lanu ili, ibwera galimoto igula. Mukamalima nthochi mudziwiratu kuti ifeyo tapasidwa ngongole kuti tipange produce matani akuti akuti a nthochi, tikangomaliza Magalimoto achoka ku town ukoko, azatenga nthochi, atipasa ndalama, nthochi mbwembwembwe Malawi munomo. Koma zikukhala ngati kuti pali nasanganya, kanga ndinasanganya, uyu apanga izi, uyu apanga izi. Nthochi zomwezi, nthochi kuipeza, nthochi yodula yachokera kutiko? Yachokera kunja. Pomwe kuno amati molere, molere, molere. Nthochi zakuno, zakuno, nthochi zakuno. Kuti dziko litukuke, kofuna kudziwa kodi kuthekerani, kumolere, kuthyoloku angamalime chani, ndikuwapasa ngongole ma cooperatives azilima. Akalima, pasakhale nkhani yoti kuti tigudwa kapena iyayi, ndikugulisa. Ndiye boma la odya zake alibe mulandu. Tizaonesesa kuti munthu akhale pasogolo, osati ifeyo. Mukamalima, mukuziwa kuti tikulima tikagulisa. Maphunziro ndiwofunika. Maphunziro, ana a sukulu azipita ku sukulu. Lero ana akakauta kukhoza mayeso, makolo amadandaula. Chifukwa chani? Alibe ndalama zoti mwana apite ku sukulu. Sukulu izikhala apo apo, osati mwana kuchoka kwawo kupita ku sukulu tukuta lino 2 hours akupita ku sukulu. Akafika kuja watopa, aphunzira? Ayi. Inu anthu akuthekerani, muzizifunsafunso kuti pano pathekerani panopo panakhala chonchi kuyambira liti? Thekerani mene pakuoneka pa Thekerani, Thekerani ukamamva uko umaona ngati kuti pathekerani ndi tawuni yoopsa kwambiri. Koma Thekerani iyi kuti ikhale chonchi inayamba liti? Palipale boma ili libwere lichoke, boma ili libwere lichoke, Thekerani chani kwani? Kamuzu anapanga rural growth center, sicho kwadi? Kunoko siyoyo kwadi rural growth center? Kamuzu anati rural growth center kuti tawuni, matawuni ang'onoang'ono a m'midzi kumene anthu azipangaza mabizinesi. Koma patukuka pano? Patukuka? Ndiye ndifuna ndikuuze nkhani yakuti mukamati ife chipani chathu ndi chakuti, ndimauza anzanu kuti pano patakubwera galimoto yobeba kwa basi, chigalimoto chobeba chabwino, inu ndikumanyada, galimoto yathu ndi yoyo, yayikulu, yokongola, sitingayisiye, yathu ndi yoyo galimoto. Mukwera mmene momwe, driver wache angogona, driver wache walezera. Mukafika kumene mupitako? Galimoto yokongola yayikulu mukuyinyadira, mwakweramo, koma driver akugona, driver sazoyenera kuchita. Mukafika? Ayi. Lero mukamati chipani changa ichi, chipani changa ichi, chipani chilichonse, kamuli chipani chanji, muzizifunsafunso: kodi mtsogoleri wathuyo akudziwa chimene akuchita? Mtsogoleri wathuyo ndi mtsogoleri pakali pano? Chifukwa muzilirire nokha ndi ana anu. Tikati moyo, pakhomo panu pamene pali moyo wanu, so pakhomo panu pamene mmagona, pakhomo panu kumene mmadya, pakhomo panu kumene kumakhala milandu, chilichonse ndi pakhomo panu. Ndi ndani wa inu nonse amene muli apa amene kuyambira chibadwire kufikira lero amadya chakudya cha chipani? Alipo? Alipo? Chipani chimapasa chakudya? Alipo amene boma limapasa chakudya tsiku ndi tsiku? Mumadya zanu, mulibe chani kodi? Mulandu. Aliyense akudya zache, alibe chani kodi? Mulandu. Ndiye nthawi zina mumapereka ulemu kuopa anthu andale ngati amakudyesani. Mwabwera pano, ndikulankhula nanu pano, ndakupasani kanthu? Ndakupasani kanthu? Mwabwera pano chifukwa cha chikondi, mufuna mve mawu achiyembekezo. Chimenecho chikondi chimene mwaonesacho, ifeyo pobwezera tiziwe kuti Ambuye Mulungu zikomo, anthu awa sinapangire kalikonse koma abwera ndi chikondi. Kukhala pa mpando timakonda kukuiwalani, timakuiwalani. Lero ndikamaliza pano, anthu anyamukanyamuka, eyi, tazimva pa, tiyeni kuma area, area yathu iyi tikavotera chipani chakuti chakuti, area iyi. Ndiye muzifunse, kodi ku area ko mudaba matenga kugayiwa? Ku area mudatenga kugayiwa? Area yeniyeni imene mungakhale pasi kumakambirana ndi akazi anu ndi ana anu tikavotere ndani ndi nyumba mwanu. Mnyumba mwanu, osati ku area, chifukwa mnyumbamo zopweteka zonse, wina akamadwala mmamva nyumba momo, wina akulira ndi njala mnyumba momo. Ku area kuja alipo ena amakhala kuti alandira khobiri kwa mabwana, tauza area imeneyo ikativotere ifeyo, tikupasa izi. Ndi akukutengani nonse ngati atenga kucheni mbalame kutitsangasala, tiyeni, tiyeni, tiyeni mukavote, tiyeni. Mumadya zanu, musaope munthu. Nyumba mwanumo ndimene mutakakhale kuti tikavotera ndani, osati area. Give them money. Chekerani, makonzeka chivineso kachikena ati nyamani nyamani. Odya zache, odya zache. Mulungu anamulenga munthu muchifanizo chake kuti iyeyo akhale osangalala. Industrialization, kupanga kuti madera a midzi o matawuni muoneke kuti muli matawuni. Inu zimene mmafuna inu pamoyo wanu, ngati simukuzifikira, simakhala okondwa. Siku limene Mulungu anafuna kapena azafune kuti akutengeni inuyo, azakutengani. Siku akafuna kunditenga ineyo, azanditenga. Musaononge nthawi yanu yonjoya chifukwa chofuna kulambira munthu wina wamphuno ngati inu, pakamwa ngati inuyo, miyendo iwiri. Ndine vice president, ndini miyendo 4. Ine vice president, ndini miyendo 4, mphuno ziwiri, manja 9. Chimozimozi aliyense akudya zake, aliyense akudya zake, palibe zohongana. Chimozi muziwe kunena kuti wakufa saziwa kanthu b, wakufa saziwa kanthu b. Pakali pano ngati simusankha mochenjera, zuwa mukulionali, mitengo yasuta chamba ingokwerayi, izipitirira kukwera, mukhala mukulira zaka 5 zikubwerazi mukulira. Koma Mulungu sachedwa, Mulungu safulumira, amayenda ndi nthawi yake. Nthawi ino aliyense aziti ndimadya zanga, ndilibe mulandu. Kukavota, ndikavota ndi chikumbumtima changa, osati wina wandithunya. Mmaza kuthunya, wina wandithunya kuti a kavotera wakuti wakuti. Ayi, ambiri akubwera inu inu, ifeyo ni mtundu wakuti wakuti, kavotera ni uje. Amakhala kuti kumbaliko Agawana ndalama, inuyo mungosatira basino, kumangosatira. Muzizifunsa kuti zipani zimene mwakhala mukusatira inuzo, inu pakomo panupo, inu ndi ana anu mwapindula chani? Mukapita kuchipatala, amakuchizani si wa mtundu wanu woziwa matenda anu. Matenda anu aumphawi ine ndiwaziwa, ndili mboma momo, ndikuziwa zofunika kuchita. Osamakhala nthawi zonse ife osauka, ife osauka. Mulungu sanalenge kuti inu mukhale osauka, koma zisankho zathu tinasankha kuti tikhale akapolo anthu andale. Mukundimva? Munthu ukudya zako, ukusauka wekha. Sopo, ukafuna sopo, zuzu zuzu wekha. Mkazi ako alibe nsalu, zuzu zuzu wekha. Wina angobwera basi kunoko, ife achipani, muziwa kuti kunoko chipani chaku chakuti mukavotera. Ndadya zako ineyo? Ndakafuna makombako? Mukavote molingana ndi chikumbumtima chanu, muzidya zanu, musakhale ndi chanu kodi mlandu. Anthu ambiri poyamba maoneka ngati kuti ndi chani, ndi chani, ndiye anthu amakubwera ambiri chifukwa akudziwa kuti chipani choti odya zache alibe mulandu chikuyimirira aliyense, chifukwa aliyense akudya chani kodi? Akudya zake. Muyese lero mabwana anuwo, munene kuti, "Bwana, ndifuna ndibwere ndidzakuoneni, ndi ndivuto lakuti lakuti." Mukalipiridwa, mukalipiridwa kopya. Munthu akufuna voti yako, munthu akufuna voti yako, koma pa ubale afuna ubale ukhale pakati pa bwana ngati iwe ndiwe mulonda. Afuna ndione, afuna chani? Tafuseni. Iyayi, ine ndikukupemphani kunena kuti abale anga akuthekerani, muyesese. Ndagwirako ntchito kunoko, ndili kwa ADRA ndagwira ntchito, timakavinako ndi azimayi, miyo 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 mowe abaraka mwezi weti. Oh, ndimavina ndi inu eti, timavina nyimbo kunoko nthawi imeneyo ndili kwa ADRA, ndipo sindimayimva, ndimatenga nsalu kuyimangira muchunumu, miyo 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 mowe, miyo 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 mowe. Mukuiziwa nyimbo eti? Tatenga ni microphone muyimbe, apase microphone. Timavina nyimbo imene kunoko kuthekerani, simungandinamize iya. Tiye nayo niimani. Osadandaula, mmaja zanu inuyo. Mwaona, azimayi akuno samaumira kuvina. Mwaona amene avinira apa, osatiza kutaoni kumakobwereza uja ni phewa, kubweza phewa, phewa alindisunga ine, kumakobwereza phewa. Amayi, ndathokoza. Nsalu kuno sizinafike, ma T-shirt sanafike, musadandaule. Voti ya chaka chino si ya ma T-shirt, si ya nsalu, si ya ndalama. Voti ya chaka chino ndi ya chikumbumtima. Chikumbumtima chako chikuti bwanji? Anthu akukazinga chipisi, kugulisa nthochi, nanazi, chimanga chootcha, mteza, nzimbe okhatu, popanda achipani kuwathandiza. Ndiye chipanicho utasankhe ndi inuyo mtsogoleri wache. Ine ndipita uko, kukoma kwache Mulungu wapanga zoti pa tsikulo pokalowa kovotako mukalowako inokha ndi Mulunguyo ndi chikumbumtima chanu. Ena onsewo amasamalikaja sakakhalapo, sakakhalapo. Mukachonga nokha chongu. Kodi chili kuti chichachi? Mabweza ndasonyezerako. Oh, akuti chapita. Koma mnachiona iti? Ineyo pamene pazina mutakaone, mukaona nkhope yanga ija, Dr. Michael Usi. Sakalemba mutu Manganya iyayi. Chifukwa mukafika ino kuti Manganya ali kwani? Iyayi. Sipakakhala mutu Manganya. Pamene pajapo pakakhala Dr. Michael Usi. Mukachonge, mukachonga muziwe kuti pali mawu amati ukanama sikuchedwa kutani kodi? Kucha. Ukanama sikuchedwa kucha. Achinyamata inuyo zaka 5 zikubwerazi, andi ndikulankhula ndi anyamata onse Malawi munomo, zaka 5 zikubwerazi ngati simupeza chochita muzakhala anthu otani? Kuche kude, kuche kude, mpaka na zaka 5 ulibe chochita, kumangomva kuti iya ndalama palibe, oh izi ndi izi, apa pali mpunga, iya iyi apapa pali nthiko, iya iyi sizikupitisa kulikonse. Lero ndikukuwuzani mukachonge, mukachongere Odya Zake Alibe mulandu. Nama takhala president ine, nama tasogolera dziko ndi chifukwa ni munthu iyayi. Mmene ndimasankha kuti ndibwere poyera ndiyauze anthu zimene ndikulankhulazi, ndinaziwa kuti nditukwanidwa, ena azifuna kundigenda, ena kupanga plot kuti andimange, ena timuphe, ena zili pwirikiti. Tchimo langa lilichiro nangonena tchimo limodzi apaka uku alumawiya basi. Nkhani yache ndi imodzi. Inuyo mukafuna kuti mupindule, musayendere kuti chipani changa ichichi, mtsogoleri wathu uwu. Pakali panonso Mulungu angopanga zake chilichonse, chipani chayima pachokha, chayima pachokha. Muyang'ane azisogoleri. Pomaliza, mmamuza Nambidi, Nambidi, mmamuza Nambidi eti? Eya, ndi malomwe Nambidi. Ena Nambidi samuziwa chifukwa ndi ana. Mtapasha, mmaziwa mtapasha? Mmaziwa mtapasha? Usana uphike umacheza chidulo, umatenga lichero kuyikamo fulusa, ndiye umathira pang'ono pang'ono. Ine kale akandiuza kuti panga chidulo, ndikafuna ndikasewere mpira ndimangotenga kapu yonse ija kamodzi kamodzi, wuu, chidulo chimakhala chidulo chenicheni. Ndiye mayanga amandimenya, ndikatenga phulusa lina kuyikanso, ndosira pang'ono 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 kuti aphikire chani, mtapasya kapena therere. Tsopano ukafuna kuphika ndiwo umazisuka, utaziphika kale umazisuka usatani kodi? Ndiye muyang'ane zipanizi, titisakuba, titisakatangale. Ndiye muyang'ane chipani chilichonse pachokha, anthu akubawa achosamo alimomo. Iyayi, ine sindifuna kufunsa zambiri, ndifuna ndikufunseni chipani akuti ifeyo tikalowa mboma titisakatangale. Eya, tsopano atisakatangale, ndiye mufunse chipani chokuchiyang'ana kuyambira president mpaka na pansi, muyang'ane akuluakulu onse kuti kodi mmene mumu akulu afuna kulowa mbomamo akuba mulibe? Ndiye akalowa mbomamo sakaba, sakaba, akaba. Nkhani ndiyonda kuti ngati mufuna kusonyeza kuti tikalowa mboma sitikaba, ifeyo tikhala clean, okubawo mwachosepo panopa, asalowe nawo mboma. Akalowa mboma kumakhala kugawana maudindo, ine nduna yakuti akuti, ine nduna yakuti akuti, nduna yakuti akuti, zili mbava zokhazokha. Muvotera mbava, muchosa mbava, kuvotera mbava nthawi zonse, kuchosa mbava, kuvotera mbava, kuvotera mbava, kuchosa mbava. Zimene zozo muyang'ane Odya Zake Alibe mulandu. Ine ndi mtsogoleri pakati apa, ndachosa onse, palibepo kuchoka pa ine pansi. Anthu akumuzi mmene muli inuyo, ine nambala 1 apo, nambala 2 anthu akumuzi. Chifukwa chani? Ndikufuna anthu a apapa, mbava zimakhala apapa ndisakhale nazo. Ine posankha ndizasankha a DPP anzeru, uyo uyo simbava bwera, MCP uyo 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 simbava bwera, UTM uyo uyo simbava bwera. Iweyo bwe Mulungu sanalenga anthu anzeru mu chipani chimodzi. Chipani chilichonse alipo anthu anzeru. Titagwirizana dziko likwera. Koma pakali panopo aliyense akuti chipani changachi basi, tagawana maudindo. Umbava ndiye kuti umene wanga mukatengana osiyanasiyana mmaopana. Wanderers, Bullets, Civo, matimu onse aja, coach kuti Malawi ikhale yamphamvu amatenga uko pang'ono, uko pang'ono, uko pang'ono, onse ndikubwera ndikuwauza kuti sinu wa Wanderers, sinu wa Bullets, sinu wa Civo, ndinu Malawi national team, the Flames. Tikweze mbendera yachani kodi? Ya Malawi. Chimodzimodzi ineyo, dziko limene ndidzasogolera ineyo sizenda kuti ife audi azachadwe mulandu tikuyendetsa dziko, no. Kuzakhala DPP tabwerani, AUTA tabwera, tingasakanikirana kuti za DPP pano palibepo, za MCP pano palibepo, za UDF palibe, za chipani nonsenu ndinu Amalawi, tiyeni tikondane. Tikatifetereza pita kuthekerani, palibe ananena kuti kuthekerani sikwathu. Azizo kuti mtundu uwu si mtundu umodzi. Zikafika lero kungotifetereza abwere panopo, alembana okhaokha, agawana okhaokha, inu mukhumudwa. Zikoli tikavote tikubwezereni likhale m'manja mwanu. Mwakhala pazuwa nthawi yayitali, ndikuthokoza kuchoka pansi pa mtima. Ambuye akudaliseni. 16 September sikale, Ambuye atipasa moyo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.